Mon rèng matè èlèngkaè kocèng nèka jâgâ polè, jhâ' agghâ kocèng. Long-molongngaghi kocèng. Matè dâ' iyâ, lèngka'aghi jâgâ polè. Matè polè, lèngka'aghi jâgâ polè, dâ'. Mon ghenna' 10 kalè makè malaèkat sengka sè nabu'â nyabâna marèn. Bhender? Nangès ka rèng matè nèka ta' napa, Bu. Ta' napa. Lè ca'èpon bâdâ hadis, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Orang mati itu akan disiksa gara-gara tangisan yang hidup. Ca'èpon mon ètangèsè bhâkal èsèksa. Lakar bâdâ hadis, tapè hadis nèka bi' ulama èartè'è. Nangès sè ta' ollè nèka bâdâ duwâ'. Salaèn duwâ' nèka nangès ka rèng matè. Sè nomer sèttong nangès dâ' remma, mon sè matè ghi' odi'eng apessenan, "Sènga' mon ko' matè tangèsè, yâ." Nah, nèka sè ta' ollè. Nomer duwâ' nangès sè ta' ollè, mon nangèssa sampè' niyaha. Napa niyaha nèka? Nangès sampè' maratap, nonjhu'aghi sèpat ta' ridho ka takdirra Allah. Sè lakè' matè pas binè' abhâlingkang è tanèyan. Nyebbhit kalambhi aghunta obu. Kakè, Ka'! Nah, rèya sè ta' ollè. Rèya sè ta' ollè. Kapan sè lakè' matè pas binè' alèkser, alèyèr, alèntèng, aorjhit, meledak, bum. Nah, ro ta' ollè, rowa. Jelas, jelas. Mungkin nangès biyasa ta' apa-apa. Kanjeng Nabi molar ketika pottrana wafat. Kèng mon sampè' atèng-bhulunthèng, sampè' abhuk-ghulubhuk, ta' ollè, hadirin, nèka sè ta' ollè. Pas sampè' abhâlingkang, sampè' aghulu', maso' ka lem roma, tèghâ ta' nèngkala. Haram jiyâ sè ta' ollè. Kèng ta' langkong toraè, yâ. Ghulâ noraè è Durjân, mon è kanto ghulâ ta' onèng. Kèng mon è Durjân, mon bâdâ rèng lakè' matè, pas sè binè' abhuk-ghulubhuk akang bhâlingkang awat-towat, haram ta' abit sè alakèya polè, jhu. È Durjân, mon è kanto kan bâ-sabbhân. Ghi' ta' ollè 100 arè pas la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang, èko. Pas èberri'i caption lagu sanèka, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun juga orang curiga. Nasib, oh nasib." Hai hui, hai hui, kan, kèya. Pana lagu syuting kakè, ha. Yâ, ghulâ sanèka pidato è kamma, Ka', makè kamma ghulâ paghuna nyanyi. Kènè kèr-pèkkèr bâdâ ontongnga ghiyâ ghulâ nyanyi nè. Ghulâ ollè 5 arè kaonjhângan pangajiân è daerah Kelbung manabi ta' sala. Mè' kebetulan malem ka'dinto pangajiân apolong bân orkes. Jhârâng coma 100 meter, hadirin. Ghulâ bâdâ è pangajiân sè dâjâ'ân, sè lao'an orkes. Pangajiânna è bâbâ, semmo-semmo ngadâlem. Dhâddhi makè la apolong ta' patè nyarè ngesson. Kèng 100 meter jhârângnga. Kasokanna Allah, sè pas è tempat pangajiân nèka rammè. Ghulâ kapan molè è adâ'na orkes, haram yâ orkes sè bâdâ neng 30 orèng ara. Sè pangajiân èbuwân. Ontong ca'na ghulâ kèr-pèkkèr, ontongnga polana ghulâ anyanyi. Dhâddhi bi' orèng èkowa, "Ka sè dâjâ'ân bhâi, kana' aju makè pangajiân orkes kèya èko nga." Yang jhâ' sanèka ka ghulâ nèka mon apidato bânnè èdhântè' ayaddhâ, èdhântè' dangduddhâ. Ghulâ pas apidato pas maburu ayat, "Naraka jahannam." Molè ghânettong arè. Mè' molè, Bu'. Apa, Lè'? Ghi' lo' madâ' remma la èobbhârâ, èko. Coba ghulâ pas alagu, "Teri Cunaria, dil le gayi, sar se wo, sar se wo, dhire dhire." Adâ' lotto' pangajiânna la. Topa' karè ngapa dinna' dâ. Mon paburu ayat jhâ' ngang pan lagu, ah. Ambu ha. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang ki, mangkana jhâ' rèpot mangkèn nèka. Ta' aghâjâ' sakalè orèng ta' lebur. Èghâjâ'i, mè' ta' nangghâ' sokkor, rèng. Èngghi, kan? Ghulâ ghi' apidato sanèka. Sè kasokan, sè cocok, ngonjhâng, èyatorè ngonjhâng. Sè ta' senneng, sè ta' cocok, iyâ masa ta' èonjhânga, Bu. Wah, èko. Lagi ibu nyanggu adherrâ pengko' jâ. Ngo lagu India, lagu India. Korang. Mayu mon korang. Patobuk ghi, kok. Pon, manossa nèka salamet bâdâ bârâmpa tempat. Nomer sèttong tergantung terakhir bâdâ è alam matèna. Maka mandhâr sèdhâ husnul khotimah. Amin. Dâ' remma carana ma'lè husnul khotimah? Èlang. Maca ayat kursi bân lastarèna solat tung. Sè nomer duwâ', manossa salamet nèka tergantung dâ'-adâ'eng maso' ka alam akhèrat. Artèna, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Faman salima minhu fama ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Sèra sè salamet è alam kobhur maka bhâkal maso', sèra sè calaka è alam kobhur maka bhâkal maso'. Dâ' remma carana è alam kobhur ma'lè salamet? Èdu'aaghi, èsadhâkaè, èyaholè padâ bân mangkèn. Mangkana, dân ghulâ bângal nyaksè'è mangkèn. Tello' almarhum nèka la, almarhum, almarhumah Ibu Mawar, almarhum Bapak Jaher, almarhum Muhammad Rasul. Nèka. Jaher. Ya kan èbâca Jaher padâ ghi, ya. Almarhum Bapak Jaher, Bapak Rasul bân Ibu Mawar, karna èyaholè mangkèn. Dân ghulâ bângal nyaksè'è, sè tello' nèka mangkèn èpasalamet è alam barzana Allah, karna mangkèn èsadhâkaè bân Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Irhamu mautakum bis shadaqah." Mandhâr, kaulâ bân ajunan budiyân ketika matè padâ èsadhâkaè, padâ èyaholè jhughân. Demikian sekilas info. Jhâ' nèko jam, jhâ' nèko jam. Arapa jhâ' jam dhibi'? Lah mon nèko dhing dhibi' ghu apa, Bu? Mon dhing dhibi' apana polè ètengghu makè èperghem arapa, dhi? Ejjam. Kèng nèko jhârum mata ko' matè. Mèngghi aghuli dâ' iyâ mon. Oh. Pon. Nèka ampon pokol 5.30, jhâ' pas polè, Bu, mon ta' nyapo asar, billahi ta' eppo' ghânjhârânna ngajhina rè. Korang, korang. Ya, ngonjhâng dhibi'. Pon, duwâ' nèka mandhâr èkènga'na, duwâ' nèka mandhâr èamallaghina, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Ceddi ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Pon, saka'dinto. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.